jebong, hobor no pei hokke jebong, jade no ge hinibong somaj. O manilo, babi siuni ekbar. Icche nole hille jebong, hobor no pei hokke jebong, jade loge hinibong somaj. Tenga poije dhon sompotti hini loge jedon oi. Hoj panare muk pujigun jade soman odak noi. Tenga poije dhon sompotti hini loge jedon oi. Hoj panare muk pujigun jade soman odak noi. Icche gai gai jebong gai gai, hini jebong bobo songsar. Icche nole hille jebong, hobor no pei hokke jebong, jade loge hinibong somaj. Sidir agune jekke nijor heye jebo hi, ar sat sin pedonot puri jene obo se. Sidir agune jekke nijor heye jebo hi, ar sat sin pedonot puri jene obo se. Hudu sekke dol hiye roi, hudu sona olongkar, icche nole hille jebong, hobor no pei hokke jebong, jade loge hinibong somaj. Pap punyo dibe budi jade somar obo begon. Jom rajai mabi sebo, hubo padol hubo bor. Pap punyo dibe budi jade somar obo begon. Jom rajai mabi sebo, hubo padol hubo bor. Pabor age dugor santi, punyor age purokkar, phiri jebong bobo songsar. Icche nole hille jebong, hobor no pei hokke jebong, jade loge hinibong somaj. O manilo, babi siuni ekbar. Icche nole hille jebong, hobor no pei hokke jebong, jade loge hinibong somaj. Icche nole Video chole. Video on goccho tumi? Siyot lumilo. Nirbanan no pana song jonom jonom loge po. Hen logot bajinei, dol phul bujinei, punno hodar jai jut phul gollong, aaj gurinei. Saronath Bono Biharot, huji mon loi thubo holom. Satha miri icche dinno, phunor nale adebong. Hen logot bajiloi, dol phul bujinei. Punno hodar jai jut phul gollong, aaj gurinei. Punno hodar jai jut phul gollong, aaj gurinei. Punno hodar jai jut phul gollong, aaj gurinei. Etu ole iyan gome dale no oide. Ai, iyan hanakke sob somoi son iye no gore de. Camera. Ai, DSLR no mare de. Oke, to. Oyo, Purbo Bangsal. Ibe? Purbo. Bhogoban sare. O manei lok suno tumi bege, guri jor kothin chibor dan Buddhor hoda doge. O manei lok suno tumi bege, guri jor kothin chibor dan Buddhor hoda doge. Hi phol phole kothin chibor dane, Buddhor hoda loi sunelo nagi des tobire. Hi phol phole kothin chibor dane, Buddhor hoda loi sunelo nagi des tobire. Suno, suno tumi bege, suni jo sroddha mone. Suno, suno tumi bege, suni jo sroddha mone. O manei lok suno tumi bege, guri jor kothin chibor dan Buddhor hoda doge. pottai dinei bhante dagire, sroddha gojeyong jonoman. Bondhu muttire jodi mui danoban, ser pottai dinei bhante dagire, sroddha gojeyong jonoman. Borsa baj palei bhante dagire, gojjong kothin cibor dan auje. Borsa baj palei bhante dagire, gojjong kothin cibor dan auje. Suno, suno tumi bege, suni jao sroddha mone. Suno, suno tumi bege, suni jao sroddha mone. Kayo bakko sroddha mone bor magilung bujiye. Kolpo kolpantor suge royong mane sommane. Kayo bakko sroddha mone bor magilung bujiye. Kolpo kolpantor suge royong mane sommane. Hino hulot jonom no long hono halot. Sorgo suge jonom hadeyong tribhubonot. Suno, suno tumi bege sroddha ragei monot. Suno, suno tumi bege sroddha ragei monot. O mane lok suno tumi bege, guri jor kothin cibor dan Buddhor hoda doge. Hi phol phole kothin cibor dane, Buddhor hoda loi sunelo nagi des tobire. Hi phol phole kothin cibor dane, Buddhor hoda loi sunelo nagi des tobire. Suno, suno tumi bege, suni jao sroddha mone. Suno, suno tumi bege, suni jao sroddha mone. Suno, suno tumi bege, suni jao sroddha mone. Igun bidire di nejo, pakgorot nejo. Igun oi indi, undi di nejo, pakgorot indi, pakgorot doro indi. Sindi bek, sindi je pura diye de. YouTube kulare dak koi da. Antenna di. Dak di. Sa, ikko no, ikko no. Ei, sindi ejok, sindi ejok. Bhante, ta, salam gori. Salamot. Bhante. Sang bhaiya. Na, na, bhangibo de, bhangibo de. Bhangibo de. Ui, bhangibo de. Ui, bhaiya, bhaiya. Ui, mama da, ei je. Hello. Accha, ami hintu dibe baneye je ekko utsorgo ar ekko amatte biswo santi thegodar lai dan. Tumi di pariba. Ami dibe ekko utsorgo ar ekko olode biswo santi thegodar amatte Rajbana Biharot. Sei iyenotte ami dan sroddha dan. Dibe siba, gabala dibe. Ei dibe rangabo olode utsorgo ar ubo olode biswo santi thegodar dan. India ni atu, tu India, India da tu. Phone guri nai. Phone guri huddro da. San ekkan. Pagoda, pagoda, Biswanti pagoda. Biswanti pagoda. Biswanti pagoda, pagoda de. Heh? Dan dokkina sibe bujje dibe de. Hono bujje de sir? Accha, ekkena. O, foki gojjon dada. Tui sini ja, tui sini ja, tui sini ja. Lugun di. Dada, iyan sora. Dara. Mata mar lage. Dara. Idu, idu, idu. Pani bode, pani bode. कहाँ का बंदे और क्यों आ रहे हैं? Sadhu, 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 sadhu. Dada, itte mask no pino. Itte mask no pino. Uposthit punnarthi brindo. 56% agede ar. Onuttor Punnokhetro pujoniyo bhikkhu songhor mui bondona gurinei, prarthona gurinei, tarar onumoti lonei loi, icche ar amar je punnanusthan, mohoti punnanusthan ami ekkene suru guribong. Accha, mui jani di. Suru guribar agedi mui onanusthanik bhabe diyen ekkan hoda hom. Poille olode icche ami jar uddesye onusthanan gurir, ei elakat, Nanagurum elakat totha Naniyasoror amar porom pujoniyo sosur baba Suddhodon mastar, tar stri Subhasini Chakmar goto 21 tarik te amare sarinei, amar ei songsar maya tyag gurinei te jiyegoi. Tar upolokko lonei loi icche amar ei onusthanan, tar onusthanan suru guribar agedi mui prothome sei Tothagoto Bhogoban Buddho, Sommok Sombuddho Bhogoban Buddhore mui bondona janangor. Ebong ei Rangamati, Khagrasari, Bandarban totha Bangladeshot ebong bisshor moddhe amar porom pujjo Orohot Srabok Buddho pujoniyo Bonobhantere mui bondona janangor. Icche aro pasapasi icche Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songho icchon amar Tokkosila Bono Biharottun sroddheyo Maitro Bhante, sroddheyo Mohamitro Bhante, tarpore Jurasuri, Benu Bonoronno Kutirottun icchon sroddheyo Bhante dai, amar Soddo Millo Bhante dai icchon, ebong ei Nanahurum Hiyongor sroddheyo Bhante icche, ebong amar Longuduttun sroddheyo Ottosar Bhante dai icchon, mui tarare korojone bondona janangor, tara icche ama ei onusthanot ongshogrohon gocchon senitte. Ei onusthan suru guribar agedi mui diyen ekkan hoda hom. Ama sosur baba sroddheyo Suddhodon mastor ebong tar sohodhormini Subhasini Chakma, te tara dijone, tara soi bon noni tumi di, so bon, soi bon ek bei rage jiyon, ebong so bonor moddhe soboi jamei agon, tobu do ami bej hoyekjon, di tinjon uposthit nei, ami sobo jameir moddhe oggo mara jiye, oggo mara jiye, ami iyot bortomane present mui tinjon degongor, aro dijon noi jon, ikko sagori khetre Cox's Bazar-ottun no pare. Te tar pobo iyot amar dari age, te ekkan iyot sagori gorer, Bono Shilpo Unnayan Corporation ekkan sorkari songsthat sagori gorer, te ecche age, ebong ta jigun agon. Ami je bekkune ehottor oye, ami ei onusthanan guri dibar lai, tara dijon murubbiun jiyonnoi, swababik bhabe murubbi judi jai oi, uggo poribaror ukko jothesto dhakka lage. Mui sroddheyo bhante daittun bondona gurinei prarthona gorongor ebong icche uposthit punnarthigunore mui onurodh gorongor, tumi amare ashirbad gojjo, ami jeno se dhakka samile jeinei jei, ami jeno, ami sei khotiyan ba siyan jeno ami samile udi pari. Te icche mui hudung sangotte amar ei mohoti punno onusthanot guribar jeinei je swababik bhabe amattun hodo kichu jana sutre ok, ojana sutre ok, hoito hoito bhul truti thei pare, tumi siyeni nijo gune amare khoma guri diba. Ekhon aro ekkan hoda, amar ei amar sasuri Subhasini Chakma tar onek attiyo sojon iyot icchon, onek murubbi icchon, bekkunore mui porichoy guri di no parongor, ebong muiyo bektigoto bhabe bekkunore no sinong, tar poreo tarare mui jara murubbi agon, tara idu mui bondona janei jei ba nomoskar janei jei, jara mor somoboyosi agon, tarare shubechcha janei jei, ebong mor jara gurujon agon, tarare mui ashirbad janei, tarare mui dhonnobad janangor, tara icche ama ei onusthananot icchon, tara idu kritoggota janangor. Te icche amar ei onusthanan guribar jeinei jei swababik bhabe hodo hissu truti bicchuti thebo, hissu bhul truti thebo, tumi siyeni nijo gune amare khoma guri diba. Ar goto 21 tarik ami jekke iyot iye gocchei, daho kriya gocchei, siyot oi ami hiju ghosona dei ebong muiyo hoyong, amar sasuri mar jodi hono hiju, aro hissu hono ekkan dabi dawa ba hono hissu thele ami tar uttorsuri ijebe, tar uttoradhikari ijebe ami se dabi ani puron guri dibong. Ebong pasapasi icche mui aro prarthona gurim, ama surbo muri jiye ebong suribo muri jiye, tara muri janar pore ami dharona guritte sottikar bhabe tara hissu punno ham gocchon, gom ham gocchon gurinei amar prottekti hamor moddhe amar ekkan bhalo dorshon, mane ami degir, sunibar ebong ami sini upolobdhi guri parir ebong tarar dijonor moddhe ba ekkan je punno tara sonchoy gocchon, sei hijebe tara ami sini buji parir. Te icche mui prarthona gurim, tarar judi ei mrittur pore judi tara gom jagat thannoi, aro gom jagat jadok, ba hono dugo jagat gele tara se dugottun mukto odok, senotte ami icche gelle hille ami tarare phang gocche, tara icche punno ei onusthanan tara ongsidar onei oi, amar ei punno sonchoy gurinei guri tara jeno siyottun mukto o paronnoi. Te jai hok, mui ar bej hoda no parim, amar somoy songkirno, ami sroddheyo bhante daittun ami amar dhormo desona sunibong. Ikkine mui ei elakar murubbi ebong mui iyere, Da Sudotto bappore mui amar ei onusthanan, mane Panchashil lonei loi amar onusthan suru guribar lai mui onurodh gorong. Accha, ekkan ghosona agede, mui sroddheyo bhante daittun gotobar do onumoti loyong, prarthona gurinei guri. Ami muloto ei dananore muloto jiyeni sajeye, jiyeni ami hub iye gurinei guri iye gocche, ami bhante daire hoyede muloto ami ortho dan dibong. To swababik bhabe judiyo ba ortho dan dileyo, amattun oi je hiju amattun daniyo samogri ba onnanno harojot hiju tenga jiye, tarporeyo ami jidukko pacche, sittun ami Takshashila Bono Bihar, oi je Jurasuri Bono Bihar, ebong 14 Milor je Bono Bihar, idu adamot diyen age hiyong, ebong amar sroddheyo Ottosar Bhante dair uddeshe ami je idu hiju bhag gocche, ami iyun olakke ortho dan dibong, ami Takshashila Bono Biharollai 5000 tenga nogod, tar pore Benubon Biharollai 5000 tenga, ar na siyan do pore, ami 14 Milo siyot hudukko gocche de. He, 14 Milottai 3000, te idu nana hurum ek diyen hiyong age, ekkan hiyong olai 3000, ar ekkan hiyong olai 2000. Ar sroddheyo Ottosar Bhante icche, ta hiyong olai tar hiju lagibo, ami senotte tare alada guri tiles hinibar lai, ami sombhoboto siyan age 7000 agedi. Ar ami ei jittun tenga uttun, iyunotte ami Biswa Shanti Pagoda Ramatte Rajbono Biharottai ami 10,000 tenga alada guri ragedi. Sigun ami iccheyo, icche utsorgo guribong. Ebong ikke Biswa Shanti Pagoda-lla uttun aro 4500, te iyun ekkana ami bhante daire utsorgo guri diba. Mui bhante daire onurodh gurim, ami icche tarar uddeshe ami iye je punno onusthanot ami Buddho murti dan, bhante ami iye Sibuli Mahasthobiro dan age, Upogutto Mahasthobiro dan age, tar poredi amar songho dan, ostoporiskar dan, hajar batti dan age, sriti mondir ekko bani ami sriti mondir danno age, kolpoturu bani ekko kolpoturu danno age. Te ami panajuri ebong agaj batti age, ebong Biswa Shanti Pagoda ortho dan ebong nanabidho dan ami sini icche guribong. Ekkana bani bari siyeni monot tuli dilung. Te ami tiyaun jade dibong. Te mui ikkine amar ei onusthanan anustanik bhabe suru guribala mui da sodotto bapore mui iye goron, onurodh goron. Mui aro Ponchosil prarthona guribar agedi Tothagoto Bhogoban Buddhore tinbar noto sire bondona janang. Tomar amar bekkunor sino porichito sroddheyo Porinirban Bonobhantere ei jugor Bhogoban, amar ei jugor Bhogoban, orthat bekkune dikko, bekkunor porichoy age, mui tareo tinbar noto sire bondona janang. Te iyot jara jara boro boro bhikkhu icchon, sroddheyo mastor bhante, agun do nango no pang mui. Te jidukkun bhante icchon mui tarareyo aro sroddheyo ei bhikkhu songhore bekkunore mui songho sutre, songho ijebe orthat tinbar noto sire bondona janangor. Sei poredi mui ikke Ponchosil prarthona guribelle more jekke onumoti don. Mui bekkunor bab bhei idu khoma prarthi gorongor, jara ei mottun boyose boro, mui tarattun khoma sang. Ar se toledi mor somaj boyoskottun mui tarare bhul truti orthat khoma sang. Te jara jara guro jon agon, tarayo more ei bhul truti hono ekkan noi gurinei, ei prarthona gurinei mui bekkunottun ei sroddha janeinei mui Ponchosil arambo gorongor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Mayaṃ bhante okāsa vandāmi bhante, yadatthaneya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Dutiyampi mayaṃ bhante okāsa vandāmi bhante, yadatthaneya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Mayaṃ bhante okāsa vandāmi bhante, yadatthaneya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma anukampaṃ sīlaṃ gaṇhītha me bhante saṅgho. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma anukampaṃ sīlaṃ gaṇhītha me bhante saṅgho. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi anukampaṃ sīlaṃ gaṇhītha me bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇaṃ gamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ami poran bolare no maribong. Ami poran bolare no maribong. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ami hono jinis sur no guribong. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ami bebisari por paolle no obo. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ami mije hoda piccha somalochona no guribong. Surāmeraya majjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ami mod hanchi jora nesa jatiyo no hebong. Sādhu, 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 imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Bar bar ete thela. Ete bar bar iyan thiler sicche. To thik age, tomar porologoto gitibor sodgoti kamonar uddecche je punyo jinis, daniyo jinissani jukkol gojjo, siyeni utsorgo guribatte Buddho Dhormo Songhor uddecche dan guribatte tinbar Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Bego alotte Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Ikkunu songhodan. Mayaṃ bhante saṅgho sabbasattānaṃ devamanussānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbasattānaṃ devamanussānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbasattānaṃ devamanussānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya saṅghanukkatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemāti. Ekkuno ostoporiskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkha nissaraṇaṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkha nissaraṇaṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkha nissaraṇaṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. Ikkuno ajar batti dan ai, akas batti dan ek loge. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhāhitvo nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā ākāsa padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddissa buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhāhitvo nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā ākāsa padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddissa buddhaṃ dhammaṃ pūjemi, pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhāhitvo nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā ākāsa padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddissa buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemīti. To ikkuno Sriti Mondir ar Biswa Santi Pagodar uddisse siyeni iya loge utsorgo guri di dibong. Te ekku punyo dan, punyo onumodon. O accha, kolpoturu dan ikkuno. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsāra kantāro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammaphalañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samūhassa ca mama kalyāṇamittañca imāni subhāsini. Subhasini. Imāni Subhasini Chakmar uddisse imāni Buddhamurti dānāni, imāni Saṅgha dānāni, Imani aṭṭhaparikkara dānāni, imani kapparukkhaṃ dānāni, imani biswa santi pagodar uddisse taka dānāni, imani Upotto Bhanter murti dānāni, imani Sibuli Bhanter murti dānāni, imani Akasbatti dānāni, imani Sahassa Padipa dānāni, imani Sriti Mondir dānāni, imani Pindu dānāni, nanabidha dānabattuni, āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Le pani dalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ, yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā, sabbe sattā, sabbe yakkhā, sabbe petā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu saddhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Kudiṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñjehaṃ. Sudiṭṭhiyā dānādi saṃyuttā homi pasannā, lokasammatā suvaṇṇatā susaratā susaṇṭhānaṃ surūpatā, ādhipacca parivārā labheyyaṃ jāti jātiyaṃ. Sallabhiyā mahātejā gambhīrā sāgarūpamā sabbadhammena sekohaṃ bhaveyyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā vasantu kālena sassasampatti hetu ca phīto bhavatu rājā ca lokā ca bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me sīlaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayo ca avīcito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhava bhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā etāni kusalakammāni tumhehi jānatha. Vasundharī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotūti. Mayaṃ bhante vipatti putippahāya sarbasampatti siddhiyā sarbadukkha vināsāya sarba bhaya vinasaya, sarba roga vinasaya, sarba antaraya vinasaya, sarba dunnimitta vinasaya, mahavehi dirghayu dayakang cittang ujung purisang brata mangala uttamang. Dutiyampi mayang bhante viputti putibbahaya sarba samputti siddhiya sarba dukkha vinasaya sarba bhaya vinasaya sarba roga vinasaya sarba antaraya vinasaya sarba upadrava vinasaya sarba dunnimitta vinasaya mahavehi dirghayu dayakang cittang ujung purisang brata mangala uttamang. Tatiyampi mayang bhante viputti putibbahaya sarba samputti siddhiya sarba dukkha vinasaya sarba bhaya vinasaya sarba roga vinasaya sarba antaraya vinasaya sarba upadrava vinasaya sarba dunnimitta vinasaya mahavehi dirghayu dayakang cittang ujung purisang brata mangala uttamang. Thik age sale, iyot je balukko manuj icchu, te ami ikkine Buddhor se nisrito sotto bani toma idu pat guri dibong. Hon hon sutro bo hole grihi jibonot hi obo mongol oi, ami se sutro hi obo pat guri dibong. Tumi sroddha, bichchas, ekagrota guri suni thakko, jahate ei Buddhor sotto banir probabe bekkunor hi obo hito suk hi obo mongol oi, ebong sutro sunile je punyo oi, sutro sajole dangor dangor sadhubad dinei punyoan onumodon guri loyo. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāya visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi ciṇṇatesu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbabhavavināsanaṃ sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyāñca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Thirā kuṭesu tiṭṭhanti siṅghāṭaketusu ca dvārappāsu tiṭṭhanti āgatvāna sakaṃ gharaṃ. Pahūte āṇāmānamhi khajjabhojje upaṭṭhite na tesaṃ koci saraṇaṃ sattānaṃ kammapaccayā. Evaṃ dadanti dīnaṃ ehuni anukampakā suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ. Idaṃ vo etena hotu sukhitā hontu ñātayo. Te ca tañca samāgatā ettāvatā samāgatā. Pahūte āṇāmānamhi sakkaccaṃ anumadare ciraṃ jīventu ñātā yataṃ hetu labhāmase. Amhākañca katā puññā dāyakā ca nipphalā na hi tāti gatiyati gorakkhettañci na vijjati. Vaṇijjā tāti nāti hirāyena kāyakāyaṃ ito dinnaṃ yeppinti petākālakatātahiṃ. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñāta mittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjaṃ pubbe kataṃ anussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yassa ya paridevanā na petānaṃ namatthayaṃ evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So iti dhammo ca ayaṃ nidassito petānaṃ pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnaṃ anuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anupakkanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Pūrentaṃ pāramī sabbā sabbe paccekanāyakā, sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jaleti jalitabbī āyuvahamā, issā buddhasāmi buddhaseṭṭho. Padumuttarā nāmajjhino sabbadhammesu cakkhumā, ito satasahassamhi kappe ūpajji nāyako. Sīvalī ca mahāthero sūlupacchayādīnaṃ, piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamaṃ, piyo nāgasupaṇṇānaṃ pīṇindriyānamāmahaṃ. Na saṃsimo ca muccisaṃ na mā jaleti saṃjali, sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā bhavantu te. Satthāhaṃ dvāramūlāhaṃ mahādukkhasamāpito, mātā me chandadānena evamāsi sudukkhitā. Kesesu chhidyamānesu āraddhamapāpuṇi, devanāgamanussā ca paccayānupaninti me. Padumuttaraṃ namañca vibhāsiṃ ca vināyakaṃ, Saṃ pūjayi pamudito paccayi visesato. Tato tesaṃ visesenaṃ kammānaṃ vipuluttamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tathā devo paṇītehi mahattaya mahāmati. Paccehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayhi buddhā gantvā revatamaddasa. Tato jetavanaṃ gantvā ekadagge ṭhapesimāṃ. Revataṃ dassanatthāya yātayāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahassesa lokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo vāmāsesu bhikkhavo. Sabbalokahitasattā kittayyo parisāsumāṃ. Kilesā jhāvitā mayhaṃ sabbe samūhatā. Nāgamaṃ vandāmi seṭṭho viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vadāmi āsi buddhaseṭṭho ca santikaṃ. Tiyyo vicchānuppato kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā catussāsa vimokkha visayātime. Sālabhiyā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāvako. Uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhantā sīlatejena dānapanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvalī. Khappattā iti buddhassa bodhimūle nisīdayi. Mārasenā pamadanto sadā rakkhantu sīvalī. Dasapāramitāpatto pabbāji jinasāsane. Gotamaṃ sakyaputtosi tiṇṇaṃ namāma sīvalī. Mahāsāvakāsi teso puṇṇathero yasassino. Bhavābhave aggalābhesu uttamaṅgena sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyāsu pajaññaṃ vipākoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi tumhe anurakkhantu sabbadukkhāvināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi tumhe anurakkhantu sabbabhayāvināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi tumhe anurakkhantu sabbarogāvināsananti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya sabbaroga sabbaantarāya sabbaupaddava vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare paddeyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Poritran sutro porbo iyot sej guri dilung. Bhante, accha, hissu hobak nahi aro? De, da, tu ho. Da ho. Suo 10ta baje. Bhaiya re. Ei, indi ai. Bhante dai ei se agon, sadhu dai, bhante dai. Mui ikke jiyan ekkan hoda hobar agedi, mui Tothagoto Somyak Sombuddhore tinbar korojure mada dungine tinbar bondona janangor. Ar sei poredi amar ei jugor Bhogoban, porinirban prito Bonobhantere bekkune sina, orthat bekkunor, tomar amar bekkunor kolyan mitro sroddheyo Bonobhantereyo tinbar noto sire bondona janangor. Te iyot jidukkun bhante ecchon, iyot begottun bek bor bhante sroddheyo Tokkosilattun Mattor bhante soho jidukkun bhante songho ecchon, mui tarareyo tinbar ju ju matha sire bondona janangor. Te ikke bekkune do hobor po, amar iyer sikke guru, sroddheyo amar Suddhodon mastor, te do age jiyegoi. Amar babo bap, huttoyo hutto, te icche amare sikkar aloan di jiyegoi, bekkune hobor po. Amar ei jidukkun ei somaj boisi agon, ar se toledi iunore do laa no pai. Oi to ama uguredi siunore yo sikkar aloan di jiyegoi. Icche judi amare sikkar aloan ei iyen judi no dido, ami icche dojo samone, orthat bhante songhor samone, je hono somajot ami ei speed duri no parlong. Hajei ta icche 4 bojor porjonto sorge oye, ar tar sohodhormini hakki amar ma, bekkunor ma, sroddheyo Subhasini Chakmar uddesho gurinei guri, tar icche jidukkun jami agon, tara sohojogita gurinei guri icche ei punyo haman orjon guri don. Te hajei mui ei punyo darai tara, mui mone gorong mor gyanottun mane tara punyor pholor harone ei jedokkani daniyo utsob, iya daniyo bostu dan guri don, tara hajei te obossoi nirban no gele, iya sorgot no geleyo, te iyeni penei pei nirban jebo. Te hajei ta jamiuneyo, icche je paccho paccho jami agon, tara do tinjon guri eottor oyon, aro dijon eno aron. Karon bosoto eno aron de yo, sauri jibi. Te ei se karonei eno aron. Te ta jun bekkun egottrito oyon. Te hub punyoban lage. Tar onek jagattun tar attiyo sojon, bohut jagattun ejeyon doi, tar icche bei, bei put, bijuro pom, onek jagattun ugurettun Pansuri porjonto. Edekke sere sere huttun huttun icchen bejini hono tar porisima nei. Te jekke daho kormo guri don, sekke yo jorot biji biji tara yo ejeyon doi. Mui mone gorong ei amar mabo hakka amar sikke guru Suddhodon mastor sab, sohodhormini Subhasini hub punyoboti mone gorong ge ai. Mor khudro gene hittei daho kormo ano do jothesto piye manuj, ayo do hinang hoide jothesto piye hittei uo bidiredi san ujji. Te ama purbo puruje hojeyon de, san ulle nahi ma bap orthat sorge ole mai, siun hamakkai sorgor pothe gomon goron. Te jai hok, mui aro, ami aro desona sunibo. Ei mui ei poredi ami mui sroddheyo bekkunottun mui degongotte orthat dhormo desona suniballe bekkunottun pokkottun mui hub agroho gurinei mui bondona janinei sroddheyo Tokkosila, sroddheyo Mohamitro bhantettun ami poile sunibong dhormo desona. Te suno, bor maikko ene boi agede ye, hono hissu ro sobdo nei, ei sigun ole hono bade soler. Te muiyo ekka dangor dangor guri hoi pangor se ette, aja gorong tumi ekka hanokkon aro dojjo durinei dhormo hoda suniba. Dhormo hoda hobar agedi Bhogoban Buddhore monot idot tulinei sroddha gojangor. Bono bhantereyo monot idot tulinei mui sroddha janangor. Mattor bhantereyo mo sroddha gojangor. egottor oye bhikkhu songho onek jagattun icchon, tarare mor hojpana moitri baledi kamona gurinei durottun hayottun ecche mori jeye kalagoto bekti uddeccho gurinei kritoggota janibatte ba tare amar somajo idu manuj ijebe tare dole dale manobota amar manobik rokka guribar lai nana jagattun tumi iccho. Bekkunor suk ok, mongol ok. Edekke moitri kamona gurinei aro hijukkon somoy bidire mui hoyekkan tumare dhormo hoda hodung jangor. Te sunilong, ei fenanor robo bej baje idi. Ekka guri indi guri de. Ekki didi oye do. Te je manuccho porolok gomon gojje, gojjegoi. Ei bektibo hoda ami sunilong, janilong. Te se onusthananore bitti gurinei tumi jara iccho, mui uju hoda hombe. Manuj hisabe je ekkan kritoggo jana pore, manobik je ekkan mullobodh je manuj ami manob somajo idu jiyeni gora koroniyo kortobbo, keu ma bap, keu attiyo sojon, keu somajor manuj, keu manuj hisabe amar ekkan porichito hisabe, just ekkan manob hisabe manujor je ekkan amar sababik je ekkan manobota jinis age, siyanore rokka guribatte tumi. He? 11ta ye bajelli do. Bego sejjanot. Tara Buddhore ju, Bonobhantere ju, iyot bhante sromon agon, tarare hojpana, dayok dayikare murti ashirbad deni. Tomare hoyekkan dhormo hoda hongor. Buddho hoyede seran jinis bele obohela no gorana. Ek bele agun, agun obohela no gorana. Hudu ara ok, hudu ara urette sibe obohela no guribette hoye. Dui olode sabo so. Hille ekko moyot diye, iya, hulo, iye de, hulo ban sap. Tara digine more jagot guri uri uttonge hulo ban sappo. Duarano somne udede. Sigon, iya, hille alottun sigon obo. Hintu hudile sibe sej. Senotte sabo sabo. Goto bara go hodon hara suri sidu obohela gocche de se sappore. Ei honnano puriye elo, ibe hi ladi dede bele se sappore. Siyot gocche de ekka guri. Sibe loi haspatal nejeyon, no sinon do hi gocche siyot. Saline mari don, sene sene sere puju. Ei senotte sap. Ei ek nombor olode hi, hudu angara agun obohela no guribette hoye. Dui olode sabo so, sudonal para ok. Tin olode rajputro. Rajputro sigon ok raja bo, sibere bele obohela no gorana. Iya, te ekjin raja obo goi. Raja ole goi te iya no olo goi nei. Ei senotte rajputro, sen nombor olode bhikkhu sromon, obohela no gorana. Ei iya tochchalo tachchalo no gorana ai. Te idu do bhante iya buro bhante age, tare se bhante bore tumi obohela no goriba. De, obohela gorle jani iya ei huro muno idu agedi ekko onumoti si elo, bappi abe do sini. Eta te manuj oye. E sekke te huro muno idu iya jekke jiye. Ek dagi iya gom pan. Musulmanune iyo ama sutro hole ekkore hansuk oborot go jiye de. Buri adottun bele sunon de. Ba ekkore hansuk lage bele sutro nai. Tara Musulmanune gom pan. Ama iya sutro nai. Ekkore jekke namo tassa gom lage de bele iya. Dega de sikki. Ai do ek dagi sunile ekkore bij degon, gom no pan, aro jemba hon. Te huro muno sidu, jekke so iye bo bhante bo sutro dibo, ebele hoi. Ui ranga hurbo buger. Jekke sado de iye sutro dibo namo tassa obo, ranga hurbo buger adi de. Putte amuli yo jekke baje dibo, te har ranga hurbo buger. Hoyek maj no jai te huro dokke guri mojje de. De, manuccho. Iye hure bo, iye rong no haronne, iye no haronne. Iye ole jan, iye tokka sila agonde, iye hoi ekko hur. Sutro baje dibo, iye o bugo don putte amolli. Iye sajo de, iye se. Ei sikke gurinei, se manuccho. Ei huro dokke guri na, kore iye udi udi ole mojje de. Ta bol. Ei senotte, jan hara suri. Ek polla bele pindo soron gora jiyon bhante un. Ar te no mane de ai bhante ure, no dibo de ai te. No mane, no iye ore, hitte hona. Ton marotte bele salot, nuo ton do. iya tong tong guri mare. Dikke bhante unore iya sabegat, sabegadot pini jodon. Ui so, eri hulun, ranga hulun aro patto ecchon hor. Ta patto honna jai? E sade, mor hudiye beng mora honde. Esanatte mon hub sabdan. Monor darai, bekkani monor darai iye oi. Nijo mone nije sej gore, nije iye gore. Esanatte mon sabdan. Ese iyot hoyeyo, ton matte matte gudum gai gai pojje de. Edokkon no pore, edok din marette, senne siye ekka guri, senne hena pollo ite. Puri uri ekkore Chandrakona. Ei theng bangi. Ei, jon ton polai sikke bohut dega jar, suno jar de. Ei senotte iyot jani iya Logango sindi ikku agedi. Iye Bono Bhante jiye do Logang sidu, Logang Bono Biharot. Te bhante mana goriche oi. Oi, mon no heda iye, mon no heda, suor ebagoi, iye ebagoi. Te bujje, se iyebo do hai he ubbek tar. Mod, manye do mod hane, te mod hane tara hiye de. Ei se iye bele mod heye ai. Bono Bhante mana guri raiche goi, otte bele iye binye por iye haducche. Hade hade iye eje. Ar pani do siyan, pesrap mudu eje. Jekke mudibo goi hobele, "Bono Bhante pani ha." Hobol, hidikke manuj sigun. "Bono Bhante pani ha," hoye. Ei jekke pani ha hoye di tinbar, iye, pesrap gotte mude de. Ei belotte utte gai gai bela puli udette hiyan. Yokkore padi jang jang se hiye. Se padi jang jang dakka iye oye, ikke iye padi jebo iye obo goi. Te mattola sajje. Te sari suru oi. Te iye bore ta mokkore hor, "Pholona ma, a mor hi olode ei obosta, akke do no elo hi. Tore binye hi huyoj hobor pai? Hi huyonge? Mui do no hong, hissu no hong." Ub mattole. Mode. E, upuri bille oi ekkan. Hode bandere hi huyoj, Bono Bhantere. Iye pani ha huyoj mudode solat. O, mui do no hong, no hong hoi bole. Ei sikke mode bekkani iye guri pare do. Ei senotte se iyanot mattole hoi hai. Jekke iye oye hor. Te jekke iye oye luri suri nuare ar, iji si aro boi theba iye oi. Bono Bhante di bole anyon. Te iye guri ai sekke. Jeep gari na hi gari sekke solede. Gari iye noi bole. Te se iyen ani unoi bhante idu iyen nejeyon. Ta homa mai dedon doi. Te bhante hor, "No obo ar, ta firi aliye." Firi alele bujo doctor oidu nile iye gom onde. E? Jani iye cancer ole iye ole bo kidney nosto ole, doctor oidu nile je rokka guri no pare do. Te Bono Bhante idu goda firi aliye go. Te Bono Bhante idu nejeyon. "No obo ar," hor. E, thik gurinei. Bo sikke ghotona guri jatte de. Ei senotte ei bhikkhu sramon, iya, janu, au, hudu arabo jodi obohela gorode oi, goda adam sumotto, gram sumotto goda jabo. Te ei iye buyo se, sappo yo, sudonal para ok, je bichan age, je bichan age sej gobo. Te se poredi olode, iya, rajputro bo, te ekdin raja obo, te sibere obohela no guribette, te bhikkhu sramon, ekdin ye ok sramon, tara obohela no gorana. Te obohela gorle, ei se iyeni pholani pajje te. Te ikkine iya dai, ei se iya ubosike bo je ittun gelogoi. Mo to bar bar tare monot ude iye ude idu ele. Sekke dai ekka te buruno somotte amar to classmate elong burune. Te idu edong hub appayon gotto iye gotto. Te iye doromoro tate iye hodo bhante ebone no ebo godo bora iye pangot sekke pijor ode iye ore. Te ui tara purona hote iye guri etton do. Te purona iye un tara hoda batta thik, tara iye thik, ikke manuchunor hoda batta thik nei di. E? Tara hub hoda batta thik iye ikelo. Te ei obarot ugo nangine te iye, ei Mattor babu hoda, ei Suddhodon babu hoda. Tar darai ami icche manuj oye, tar darai icche ami sagori peye, tar darai icche ami iye. Te mattor ekko sigunoro tara iye upokari. Mattor unode. Se upokari iyan, ecche idu jara jara lega pora gojjon, iye gojjon, se upokari iyan sigar guribatte ecche de ai de. Te iyot do iya hi, pach, so bon, so bon o tumi, ek bei. So bei bon, sat bei bon. Te sat bei bone ecche, tobe aro siyot do sat bei bon noi, aro iye no agon. Jami uno sigun bei. Ei sindi sobo, sobottun do ekko nei, paccho. Paccho jame, paccho sobo ji, sat, iye hoibo, 11 bo. Te iye burune 12 jon. Te 12 jone, te ade ade dora docche guri thebade ai de. Te aro olode idu mui nana horum ecchong durinei, jekke iye idu Tokkosila ecchong. Ecchong sunyonge iyot. Nana horum bele dibak oyon. De, ekka monot duk peyong mui sekke, hitte dibak oyon. Indi ekkan bihar, indi ekkan bihar. Ekkan guri adamot, dibe guri manuj. Hi? Bekkun ikke ekota laibo de, ekota, je jagat ekota thebo, se jagat suk thebo, santi thebo, iye thebo. Senotte ekota. Ei indi sade indi ekkan obo, indi ekkan obo. Bak nw onei sekke. Monaniyo bak, bekkani bak. Hei, iye oi jabo goi sekke. Hiyonganiyo dol nw obo sekke. Te ekkano dole do, hiyongani dol obo goi sekke. Te senotte bek, ikke tuliyo huriyon, bago oyon, ikke hiri ottor horona. Siyan hon obo ar kin. Gumule atte te hotte iye Mohamitro. Uyan ajol bihoran nahi. Icche ette ette. Obarat no dege harabang icche dikke de. Iyo hotta bag oyon de ji hongor. Indi ek bag, undi ek bag. Thik guri bagona usit noi de ai de. Usit noi, monaniyo bag oi, iye oi. Te oi hono ekkan iye ole abot bibot polle. Te iye, ikke je amar life-ot ekota. Ekota judi thedong, ekota iye thele ama jatto hono din dongso odo noi. Te ikke judi bag bag odi oi, indi bag, undi bag, indi bag, hakkore iye oi jebongoi sekke. Ikko silo tole, ikko hara judi ole, te ikko silo tole, ikko silo ule ule iye odi nw paribak nei. Ikko silo, te ikko silo bekkun tha puribo de ikke. Ikko silo tole bek manuchun tha puribo de. Te amar suk obo de, te santi obo de. Te ikkine amar ekkan bhaggoban, ei sang iye bappi. Ei te current-or iye diye de, ille amar current nei diye, elo bol lanye di. Te iye jekke iye mistiri une amar tiles-o ham lagadon, iye tiles lagadon do goranot. Hodon bhante current nei. Hongotte more do iye mo esti bero do ekko iye generator dan duon. Hongotte ibe loi ham goro. Iye boloi se iye go mo esti bero don se iye bo don diya generator ekko dan don de. Ei sibe loi ham goro. Te iye bappire idon no udede, phone guribar sekke. Uni pangot jangor loi hati mara sekke. Hejecche guri phone guri no dangor dangor. He ene gobandere pele jiyei. Te pani tulibo. Indi manuchune iye sibor do no atton, iye habor do no atton. Iye onusthan ejer to. November-ot ole kothin sibor dan, November 14 tarik. Ei se iye habor subor dobar, iye dobar, pani dobar. Indi iye monso libana, pani nei. Te gobandere hotte, ei pele jei tare pangot, te pani tulibo. O ene saide paniyo tuli no, bol danye hudu tulibo. O hejecche bappire phone dilungi. O bappe jiye goi, o Milanpur hudu. O ta iye hara suri Milanpur. Na de hoi. Indi Milanpur. Ha, o ta amatte mili. O ta iye bathroom-ot jiyong hor paniyo nei. E pu, e pu, ang iye hoi, hoi ta uri hor. Doyo no hor. Hejecche o bhante iye, mui iye agang dala phone guri dim hor. He, te iye, ete to iye balokkon iye lage do. Idu iye 14 mile bela hubot tar sinye na puri jiye. Ei siyen do goda bekkan indi iyan iye oye. Te iye current nei di ai, bol tanye di. Te iye guri dile, te ui se agedi amar generator agon de. Ei aro bor bor generator agon. Ui current no ette iye. Te sigun songro abore dagilung, dagilung ui. Te esta di te pani elak. Ui noi, ui huottun pani ani ani ham gottonde hilli. Ei se iyet, te se poredi billiye, te current an jiye. Te iye bappi judi no thedo iye icche iye. Iye Bangal, honne Bangalo nombor-o nei, are phone guri do. Te ubo ar current-or iyan, amar je bhaggoban de ai iyot dene. Icche bappi judi idu iye current-or iye daitto pojje nei idu. Jani icche iye current no sole nei icche. Iyen o ta punyo, punyoban, te icche current-or iye piye. Ono do bekkune no padon iye sagori gani. Ei je ta purbo jonmo punyo phole ikke sagori iye piye de ai de. Te tumiyo je iye, baro bebon. Dole dale iye ade dora docche guri theba, hojpa guri theba, de, 11ta baji jiye do. Je jai hok, icche de tumi tomar mabo uddecche Buddho murti dan, Siboli murti dan, Upobutto Bhante murti dan, Songho dan, Osto Porikkar dan, Kolpoturu dan, Ajarbatti dan, Akashbatti dan, Sibiriti Mondir dan, Pegodar uddecche tenga dan. Ei nanan babotte dan guri dile, ei danor punyor probabe te jodi ogade obade je tai diyo, te iyeni pene pe, te se uttor uttor iye dok. Ar jodi iya uccho hulot jadi aro uttor iye jok, ei ashirbad gurinei mo hodan sej guri dilung. Ei gojei di pariba. Ei iyebo, iyan dhori lobo bekkan, mui indi dhori. Dhoro. Idang me danang, idang me silang, idang me punyang, asavakkhaya vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu me ti. Ei, iyebo, baki age kattutto. Ande sale, hosto guri. Acha, mui ano. Iye dada, amar room-ot se. Accha, accha. Oho, bindi bhat noi, ene bhul gojjong. Serokom pet purotte. Bhante, se bhante. Sang, soro de, soro de, soro de. Soro de, soro de. Ei video me. Mui tare di palla phone gojjong.